Iron Edwards yn ei cholli ddi yng nghanol ca. Pel da. Cyfle da fan hyn i Smith i groesi'r canol. Mae Venables yn aros ar y postyn yn erbyn y bar. Croesiad gan Smith yn un cywrain a Venables yn codi. Rhwyddodd ei ddwywaith yr wythnos diwetha. Bron iddo fe hollti'r bar hyn o ma'n barod. Mullen. Troi heibio i Smith. Bach o ledd i hunan. Mullen ar ymyl y cwrt. Yn ei gosod i Brobl. Chwipo ergyd. Harrington ar cefnor canol yn parhau erediad. Brobl. Yn croesi. Mullen yn aros. Ac Eb yn aros hefyd ac yn casglu yn y cwrt chwech. Ac ar ôl perfformiad arbennig ar wythnos diwetha, fydde disgwyl i Josh Tibbets fod wedi delio honna. Ond y golwr yn methu dalu. Molyneux sy'n paratoi i gymryd y gic cornel. Yn y funud agoriadol un yr ail hanner. Mae'n beryglus i'r postyn bella. Y bêl ddim ni chlirio. Mendes! Gŵr o Sbaen yn casglu'r cliriad. Yn clirio'r bar i hunan. Gic cornel arall yn y munudau cynnar hyn ail hanner. Hanner cyfle. Mae wedi throi mewn ar y postyn bella gan Chris Venables! Ond mae'r Bala wedi bod yn pwyso ers yr engwyl. Sawl croesiad, sawl cic cornel. Yn ei hanner cyfle fan hyn a fan draw a dyna'r un gorau. A'r ergyd gynta yn syth i lwybr Chris Venables yn aros am ei drydydd o'r tymor ar y postyn pella yna. Cic cornel arall i'r Bala ar ddechrau'r ail hanner yma. Molyneux i'r canol, peniad arall yn syth yn erbyn Harrison. Mae'r Bale yn y rhwyd. Mae Robles yn rhedeg i ffwrdd yn dathlu, mae'r Bala yn dathlu. A'r tîm cartre ar y blaen. Y peniad cynta yn syth at Harrison. A Robles dwi'n credu yn gwasgu honna mewn ar yr ail gyfle. Dyma Shislevich. Newydd ddod i'r ca, bandyn o gwmpas i ben. Yn atgoffa ni o'r anaf cas y gath e rhai blynydde nôl. Spender i'r canol. Dripper! Dripper yr eilydd. Newydd ddod i'r ca. Ac yn syth i mewn i fygwth y gôl. Cyfle gorau'r Seintiau yn yr ail hanner yma. Mendes ar ymyl y cwrt. Nôl mewn gan Burke hefyd. Jones dwi'n flin. Mae hwnna wedi gwthio mewn! A mae Venables di rhwydo mae'r ailwedd. A mae'r ail gêm yn ôl. Ac mae'r Bala am gymryd triphwynt o ddiar y Seintiau newydd am y tro cynta yn eu hanes nhw yn y gyngred. Colin Caton, you're not a man to show much emotion, but you've got to be quite happy with that, haven't you? Yeah, I thought we were outstanding. You know, it was, to play TNS, I think that's only the second time we've beat them in 39 games. You know, the other time that we beat them was in the Welsh Cup final. So I think it's our first league victory in all the years that I've been here. So, but yeah, I thought we played really well, and it was a good advert for football. And TNS are an outstanding team, and you know they'll be top of the shop again come the end of the year. But you know, I can't take anything away from my lads today. They were absolutely outstanding. A desire and endeavour to, you know, keep them at bay was outstanding. They've done really well. We were comfortable and played some good stuff. Wasn't any need to come in at half time and change much really. It was a matter of keep it going and make sure that we're you know, moving the ball around and creating chances, because they would tire. But we've come out there second half and we haven't really been at the races for the first 5 minutes, and that's where we've conceded from the set plays. Disappointing. 4 goals in 2 games is a great start for you. Is it a different position? Is it a change for you this season? Yeah, a little bit, yeah. I'm playing just slightly further forward than I have been for Bala previously, so so far so good.